Ishāvā, nana ngachonmi khavaiwui vang naming singda seihā sāda hotlei. Aman saklāk kahai arui atam hi, Varivarā nawui raona, nawui kathara apam hili nganingda, nawui tui hi matui khavai rānpinghaira. Naraoli iwui malei, morchai, wuklung, ningpam saikora hi nawui khutlai akha sāda, Ishāvā nawui tui hi machingrik eina rāzangda lei saikora hili, kala nganākida leida lei saikorali matuishap khavai, hāngchitheishap khavai, naraoli nana pangshap sangmilu. Nganākhuikida leida lei saikorawui tungli da, Varivarā nawui makhavāta sokhami tāshungmilu. Arui atam pung hi nawui pāngmayali varosangli Jishuwui ming eina rimeikapra. Amen. Amen. Jishu Khristana ringwui ngathor, Varivarāwui shimli Vareli khorumkida rāzanghai nathum saikorawui tungli, Varivarāwui makhavāta sokhami nathum mi avāvawui tungli tāshungmiranu. Arui ngathor ina matuikhangai iwui tuipong hi Romans chapter 12, verses 1 and 2. Bible pāmivana pāshokhaira. Verse 1 wui eina pātā mamānlaga, verse 2 chili, okathuiwui khangachāli mangarumhaialu, kha nathumwui ning chi onchang onngasaklu. Onchang onngasaklu. English tuili pākha transform. Khangachei. Onchang onngasak kaji hi, hina iwui tuipong sāda arui ngathor shumeikada ithum machukngarumngai. Change or transform kaji hili rinlaga teomeikada ina matuingai. Nawui mirinli, iwui mirinli rapidly ngacheida lei. Ngacheichingda lei. Iwui mirinli, nawui mirinli khangachei rāda lei hi nana makhamrarmana, inala makhamrarmana, makhampaimana. Physically, kala apong ngatei ngateida ngacheida lei hi khipānakha makhamrarmana. Nana resist la masārarmana. Kha khangacheiwui alung chili ithum mikumo hina adjust sāki kaji. Mikumo ithumna adjust sāki kaji. Chieina khareli i thuiphokshapda leilakha, ina zākapai, ina mangkapai, ina sākapai chithāda, ara rarmeikahai atam chitharan, ai khareli i hiyākha, hila shāi, hila zāi, hithāi, hila sāshapra da rarkahai chitharan masārarmana. Chieina mikumo ithumwui mirin hi ngacheida lei, khangachei hi kakup mangavāla thāda ngachei mamānda lei. Chieina ngacheida lei, okathuina ngacheida khaleiwui alungli i khalattana chili adjust sālaga ithum ringkhavai sāki kaji. Ithum hi ara 19th century atam chili maokthuiluimana. 21st century li ithum ara rāda ithum chili ringrākahai. Atam akhali ithum hi rarlāk kahai machisālala, ithumna teomeikada thuikatheili, hoksā kg akhali lupā 15, 17 khami thuitheiya. Or ngalāngva pheiakha, yaron thui phāda thar atam chili, kachikathā miwui luili, or kachikathā iramli forest matang mi kachungkhana theira, government na rālingda iramwui mivak kong makānrang mivak mi kachungkha chieina chithāda matangrong ling. Matangrong kaling chi government na athumwui forester phāsanglaga chili aro kala ngatei ngateida mali sākhavai phāsanglaga chi thingrong chi kachungkha chai ithum kalingli zanga. Chi kaling chili ina phaningungli thangkhawui ngalāngman hi lupā 17ni mi. Chithāda misai, atam chi ara mahanungmimara. Har kathā hi, harva kathā hi lupā 50, 60, 70 khami chi aruila thāda ningli nganao zāvaila phaningungda lei. Thaoda kerosene hi nganuida leilaga ishāvālongna ashiwuili vākhuilu da kavā hi lupā 2, lupā 2 makhai liter akha Li chi atam li kasā chi phaningung. Chithāda sāda, ithum Imphal apam hilila, chānjam matuili hi, Nagaram, Tangkhul Avenue, chiwui zangkhamei luibing, kala khangatei aram, Pongmei Colony khangatei khangatei hili, atam akhali, shimpam khavai, shimpam khalo chitharanlila, lupā 10000 misai ji, 20000 misai ji, 30000 misai ji, kaji hi leisai. Atam chi kānthuihaira. Atam chi mahanungluimara, value la ngachei mamānda lei. Atam akhali chithāda honglāk eina leisā chi, ara chiwui atam chili ithum mahanungluimana. Hithāda, ithumna okthuida khalei okathui hiva, thāda rapidly ngacheida khalei. We live in a world of change. Machatlākla, mathālākla ngacheida khaleiwui alung hili, ithum hi okthuida khalei. Okathuina ngacheida lei, chiwui evidence va, ithumna khuimareida leida khaleiwui alung hili, ithumna wuishong, yāshong, khanuk mangā mareilaga, ngashan khayang chitharan thei, rapidly, okathui hi ngacheida khalei. Ithumna thei. Arui, lumkachāng rāhaira, lumkachāng hi khaneilaga, fall atam rāhaora. Khaleilaga, sikachāng atam rāhaora. Hithāda, khangachei hi kakup mangavāla, ngacheichingda lei. Mikumo akha sāda okathuili, angangnao sāda rāpharālaga, angangnao chieina khaleilaga, youth. Yaron ngalāwui mirin hi rai. Yaron ngalāwui eina khaleilaga middle age, middle age wui eina khaleilaga kharar, kasār kafu. Atam hi hithāda, mararngai sālala, masārngai sālala, mangazanngai sālala, phasāli kazāt maleingai sālala, rarhailaga kazāt hi mathang mathang invite sāmamānlaga, mikumowui mirin hi, khanganuiwui eina kharar mirin hili khangachei. Ithumwui computer kathā hi, lokhuiakha, lo tatharli antivirus sālaga ithumna shikachin chitharan speed hila thaklāka. Chili ithumna shichin mamān, cham mamān haiakha computer wui speed hila suitā mamānlaga, ngazantā mamān, awui speed hila tap mamānda, thāda computer run sāda, slow sāngai sāda, pamamān. Mikumo ithumwui phasā hila, function machimana, function machimana. Ngazan mamān, ngazan mamān, ngazan mamānlaga, makup haora. Kala okathui hili, ithumna ngashan yangakha, okathuili ngacheida khalei, hāngkhavai mangleila ngacheida khalei, technologically. Aruihon wui akap akai kathar shokda khalei, cell phone la pai, or kachikathā, thāda matakhak kahai technology wui pangshap hi eina, lui khavā chilala chālaga, chinanai, yapak, tinzingla kasā kasā chara, machine shokda, machine wui pangshap hi eina, lui khavāla paimeikhar haira. Scientifically, technology wui ponglila, or morally, okathui hi ngacheida lei, rapidly ngacheida lei. Kachi hi ithumna okathuili ngashan ngashan khavā chitharan thei. Nawui mirinli, iwui mirinlila, Varivarana kalikhada nawui mirinli ngacheipai, ngacheikhavai akha hānglushi kaja, kachili ngacheiphok sāni khala, kachili haophok sāni khala. Aja okathui hili, ithumna theiki kajiva, khalangwui amik khamathing, khalangwui amik khamathing thāda khuilaga, rātungli okathuiwui atungli pailaga okathui hili khi mamei shokda lei kaji hi yangkhavai darkar masāmana. Theida lei. Okathui azingli pamsāda lei, ithum theida lei. Okathui hili ngacheida lei. Khamathāwui pongli, chakkashiwui pongli, hāngkhavai maleila okathui hili ngacheida lei. Okathui hiva thāda distress sālāk kahai, trouble kachungkha okathui hili thāda mataisangda khalei, ithumna theida lei. Ithumwui ngaleili mashok khangayi shokda khalei, rot khamarat, mikpai kashi, gahar khangachai, kashok, shangwui alungli, society wui alungli, longwui alungli, yurchatwui alungli, aja okathuili shokda khalei ithum thei. Ithumwui nganailāk eina leida khalei Myanmar hili aja thāda civil war haophok haira jipai. Ara Myanmar wui raimibing hila athumwui uniform sanglaga mazatthura ji. Khiwui vang khala civil bing ara khalei sangao. Uniform sanglaga zathaiakha, shong fully impose sālaga civil bing hila kapthatpai kahai, kapta, chungkha sāthatmi kahai. Chithāhaoda raimibingla ara uniform sanglaga mazatthura, khutlai alung. Khangathumali ngapilaga, kachina civil, kachina raimi kachangkhat kaji matheila, rot kalāk eina civil war haophokpai, shokda lei. Hithāda okathui hi rot marānlāk eina leida lei. Ngacheida lei. Aja okathuili shokda khalei crime. Ithumna newspaper after newspaper okathuili shokda khalei crime hi machatlākla shokda lei. Immorality. Kala hili khali kasā robbery, mishao kathā, chithāda mi chipa ko chili, mi chipa chili shaothathaowa ji, chithāhaowa ji. Rape kasā, shanaopa ko chili khangazana, naoshinaopa ko chili, chithāda tukmihaowa ji. Pangshap khaleipa china chithāda sāmihaowa ji. News li ithum samphangchingda lei, homosexual. Kala phareitharli divorce sākahai, pāngkahai. Nao vailaga mathumda pita kahai abortion. Khamang kazā, corruption. Pemda okathui hili makhamathāwui shongna, thāda okathui hi distress sālāk eina leida khalei hi ithumna yangvālaga, church akha sāda, kala Varivarali katheiya Varivarawui mi akha sāda ithum kasai kahaina pamki kaji atam maningthura. Ithum ning ngasharmeida, okathuina ngacheida khaleiwui alung hili, either chakkashi shong ngacheida khalei ka, khamathā shongli khangachei zangda khalei khala nala ila, chili ithumna zanglaga ngacheingarokda lei. Aja okathui hili, ithumwui church wui alungli, chisālala, ithumwui relationship, society wui alungli, ithumwui Tangkhulwui context eina hāngsai, association wui alunglila, shimkhur family wui alunglila, shangwui alunglila, church wui alunglila, state wui alunglila, ngacheida khalei, shokda khalei, kala ithumna face sāda khalei katonga hi ngathum kapai maningmana. Ngathum kapai maningmana. Ina thuikatheili, thuikashāli, khararthot atamli, rarkhameibingli, nganuikhameibingna lairik themmei sālapaiya, sāthemmei sālapaiya, kha rarkhameibingli khararnana da khayākashi. Tangkhulwui mathālāk kahai masang hikathā hila shimān mamānda, shimān mamānda. Ina reda reda da mention sāchingda ji, ithumwui Tangkhul kaphung tungli dharma khangatei maleisāmana. Awo William Pettigrew na makhokmida, Baptist kaji hi maningla dharma khangatei maleisāmana. Kha kazāt maman kakhui thāda aja ithumwui Tangkhul kaphung tungli kachikathā khuakali denomination kathum leizangda, kachikathā khuakali denomination khani leida lei. China problem sālaga denomination khuakali denomination kaikhana Baptist, kaikhana Catholic, Catholic mazang hāngpai jaoda khu chili awunga akhana pānsālala, dharma khani leihaokida, Catholic bingna zamhāng, Baptist bingna rāmhāng. Hithā Hithāda denomination, chilala Jehovah Witness, ngatei ngateida Pentecostal, ithumwui Tangkhul ngaleili leida khalei Seventh Day Adventist. Hithāda denomination ngatei ngateida ara, ithum Tangkhul kutungli yangkhavai tharan, kachungkhali Baptist akhamang khalei hi pangda malei. Kachungkhali hithāda kazāt khangaman thāda theishingkhuilaga, kasā kha matheimanei, kha kachikathāva shimshangwui lungli machākhangarok eina, awungali machākhangarok eina, church li machākhangarok eina, khamashung makhamashung matheila, kachikathā dharma akha invite sākhuilaga, chiwui sponsor rākhuilaga, chiwui founder sākhavai ram chili mahaophok, hikathā makhalei maning, iwui kaphaningli theishingkakhui awui wuklungli conviction akha leilaga, dharma khangatei chi mahaophok maning. Leida lei. Tangkhul kahor mayur hi, nala ila zangda, khamā zahai, khamā phungda lei. Chaona, sākharing china, nongmeina kangyaoda khamā phunglaga, kharar hongli mashailaga zatda khalei thāda, Tangkhul kaho avurram, Tangkhul kaho miyur, nala ila zangda, khamā phunglaga, khamā zakahai Vareshi ngasālaga leida lei kaji hili, makaimarar, manguimarar da khui. Wounded heart need healing. Khamā zakahai awui vangva darkar sāmeithui kaji khikhala jilaga healing, raikhami. Khamā zakahai awui vangva, awui darkar kasā hi khikhala jilaga raikhami. Katharan rainikhala kaji hi, khamā kazipawui, khamā phungda khaleipawui, kazāda khaleipawui, awui kharin, awui target chi kaji. Aja ithumwui alungli kachikathā thāda kazā shongshon kaji mina zangda leira. Kashan kachon mavaihaoda, ina nawui maipāli yangshunglaga khayang tharan, nana ili yanglaga i makazā thāda theinei, ina nali yanglaga na makazā thāda theinei. Okathui kazāna pemhai. Kazāna pemhaira kaji hi hospital li vālaga khayang tharan phei. Manipur li hospital kayākha leida lei hi, hospital kachipākhala kachokmamaila lei kaji maleimana. Khipāshi shimkhur khala, ari wui tāhailaga, ari mashaila, ashiva lei kaji pangda maleisāmara. Khanang kazā kahai, kazāt phungda khalei, kazāt kazāda khalei, khamā zakahai, awui vangva, ana kahaomeithui kaji, awui ningchāngmeithui kaji chi khikhala jilaga kharai. Kharai samkaphang kaji hi khamā kazipa, khanang kazāpawui vang. Chini, chi maningla khangatei awui wish manei. Aja Tangkhul ngalei hi, pheila khuilaga khuikashungda kazā kahai, mashai kahai, khiwui kazāt, moreiwui kazāt. Morei chili ithumna ngareonao haoda kazā kahai. Chi kazā haokida, Tangkhul naoshinao naobingva khararnao kashungda ithumna kahaoda khalei, ithumna, ithumwui wish hi khikhala jilaga raikhami. Iya, Tangkhul ngalei hi aja railuishitlaga, khare kachāng haokaphokli, khamathuk khuikalaga, revival rālaga, Tangkhulli meina kachui thāda, mit khuiya kachui khuimaronlaga, khokkha kasā, leishi khamarong, Tangkhul akha kasā kasā. Chiwui stage li ungpaishi kaji katonga, naoshinao naobingva khararnao kashungda kathem kashāng, khangazan kashungda wish nei. Kha chi raikhavai, chi phākhavai hotnālala, chakshi khangai chakshi, kazā khangai kazā, khamā hakmei khangai hakmei. Da vāmamānda khalei hi, ithum katongkhana theida. Karankha khala ithumna yangpamki kaji. Karankha khala ithumna ngasāna yangpamki kaji. Nawui mirinli, nashi shimkhurwui mirinli, difficult time, kasaka atam kaji hi face masālāk haira khala. Nawui shimkhurli, nawui leishilāk kahai loved one, okathui eina kānthui kahai, pareiva, gahara, naongarā, ava avā, okathuiwui eina kānthui kahai. Difficult time, kasaka atam lei. Shimkhurwui alungli relationship wui problem leida khalei. Preikhar khaniwui alungli, Avāva eina naongarāwui alungli relationship wui problem leida lei. Ithumwui church li maleisāni khalei. Shimkhurwui alungli kazāt phungda khalei, kazā chonchonda khalei, kakhanang kazā mi leida khalei. Doctor li ngahānlaga leishishonda khalei. Hila kasā difficult time mikumo ithum face sāda khalei hila akha lei. Kala na office kakā mi ngasāser haokida, nana office kāda khalei nawui office apam chili, ngasotnao khangasoli, miching maruili kazang chitharan, nawui workers wui alungli mamayā khangarok, machā khangarok, chila difficult time, chila kasā akha. Hithāda ithum hi emotionally, spiritually, physically, mikumo akha ithum okathui hili ringhaokida, and financially, sinā lupā lan zanglaga ithum kasaka difficult time hi face makasā khipākha malei. Kha chithāsai chilala, arui ngathor ina matuikhangai iwui message change kaji. Hili ina matuikhangai va, iwui challenge va, hikathā kasā atam, hikathā difficult time mikumona face sāda khalei, nawui shimkhurna face sāda khalei, ina face sāda khalei atam hili, ithumna khi sāra khalei jilaga, where do we turn? Kachili khala nana mai ngareivāki kaji. Okathuili, okathuiwui kathem kashāng, lan khaleibing, khangam khareili vālaga, nawui shimkhurna face sāda khalei problem chi solve sākhavai counseling vāsāda leika, okathuili phāvālaga, lan samphangngaiakha, kathem kashāngbingli samphangngaiakha, nawui shimkhurwui problem chi face sāpaira da phāda leika, kachili turn sākhavai na honnāda leikhala? Iwui challenge va, ithum Varivarali ngareungsa. Varivarali ngareungsa. Chi akhama machisa, achi haophok haosa. Achi zimiksho hili ithum haophok haosa. Achi ithumwui Tangkhul Baptist Pastor Association li ishi secretary na aja kapi sāpaiakha, aja Hungphun eina TNL okathui Tangkhul leili hāngsa jiakha Vareshi receive sāra kaji hi Hungphunna, Mother Church. Vareshi ashina haophok. Kala Tangkhul ngaleili chuimeikap kaja black spot hi khipākhala jiakha Tangkhul Naga Long khani hi. Rarmeikap kaji, chuimeikap kaji, ani khani hi mamungkahaina. Khi sāusikhala, hi ithum maishilāk kahai. Na Tangkhulnaona, i Tangkhulnaona jihaokida, South, North, East, West sāda paiya. Ithum katongawui Egypt ithumwui mai chi, ara yur khangateina theila ithumli ngashimshimnao khavai chi rāshungkahai. Hikathā atam hili ithum kathāusikhala, ithum seihāla sāsa da ithum shimi. Seihā sāmida ithum Varivarawui mingli ithum seihāla sāpamhai. Seihā sāi. Kazālāk haina. Tangkhul ngalei hi pheila haophok laga khuikashunglaga ithumli kazāhai. Khokkha sākhavai hotnālala, hivak kaikhana kapda khalei hi phot khavai, sakzangda phot, hivak mi kaikhana sākhai haira sā, sākakhai mi kaikhana hili phot mi hivak sākhailui haira sā, hivak kailui haira sā, phot khuikhavai maleila. Aja ithum society wui alungli, ithumwui church wui alungli, association wui alungli, kazāda khalei kazāt hi khi kazāt khala, sin sick. Moreiwui kazāt. Moreiwui kazāt ithum pheila haophok laga khuikashungda ithumwui Christianity, ithumwui Vareshiwui alungli ithum kazāhai. Ithumwui shimkhur, ithumwui family hila moreiwui kazāt kazāhaira. Ithumwui government hila moreiwui kazāt kazāhaira. Michang mikhai kasā, mimai khayang, corruption, ithumwui law and order, police bing jihaosa, law and order singda khalei, sāda lei. Ithumna kathei. Ithumwui institution hithāda pheina akui kashungda kazāda lei, mashaida lei hi, khina rāmira lei. Ithum hi Tangkhulna kazāda lei, nana ina kazāda lei, kazāli khuiphungda, Shija Hospital li vāngahānlala maraimara, JNIMS li vālala maraimara, RIMS li vāngahānlala maraimara, or Delhi wui Apollo, khamathā hospital li vāngahānlala maraimara ithumwui kazā. Khiwui vang khala ithumwui kazā hi moreiwui kazāna, mapheokhamiwui kazāna, mahamkasang, Varivarali mai mareiwui kazāna. Shokfura, hili chakshikhameila shokfura, hili chakshikhamei kazāla kazāfura, nawui phasāli, nawui phasāli. Khina rāmira lei. Lairik kathem chungmeishok, rot maratmei. Lairik kathem, MA, BA, BA, MA pass kasāna, doctor chungmeishok, IPS chungmeishok, china raipai society li, yurli chishi kaja, raihaira. Maraipaimana china. Maraipai china. Billy Sunday na kahāng, Billy Sunday na kahāng, "I am against sin." Morei kaji hili iva against sāi ana kahāng. "I'll kick as long as I've got a foot." Ina iwui phei kāda leilaga ina morei kaji hili ina kathakra. Iwui fist, as long as I got, iwui fist, pāng hi leida leilaga ina morei chili ina nganura, ina shirshanra. Kala iwui kui hi leida leilaga ina morei chili ina ningkachai, iwui morei chili ina namshanra. Kala ina rarkahai chitharan, ina ngazangkahai chitharan, ina morei chili pheina manaishanra mala, makathakra mala, mashirra mala, ina rarkahai chitharan, kala iwui ahā hila ngasakahai chitharan, "I'll gum till I die." Morei kaji hila ahā eina, ahā makasāla ina mahomlaga ina chewing gum kashei thāda sheilaga, i mathirang kahaina morei chili ya, ila da cancer da. Hina. Varivarana ithumli tuingashit sākahai Bible li, chiya khikhala jilaga, ina, iwui miyurbingna ili ning ngateiakha, iwui miyurbingna ili ning ngateiakha, ina athumli huimira. Iwui miyurbingna ili ning ngateiakha, athumwui ngaleili ina kazāda khalei kazā chila raimira. Kaji hi Varivarana ithumli Kathara Bible tuili ngashitmihaina. The healing depends upon God's people. Aja Tangkhul ngalei ima yur, Varivarawui mi amkhu sāda, ithumwui ngalei hili kazāda khalei kazā hi raingasaksa jiakha, Varivarawui mi akha sāda, ithumna Varivarali mai ngareiung. Ithumna Varivarali ning ngateilaga seihā kasā. Ithumna Varivarali ning ngateilaga achināwui khayon khamāng pheokhami. Varivarali hamkasang. Varivarali mai ngareiung. Ithum tālāk eina mazathuirangakha, beyond repair, repair masāluikapaiwui stage tālāk eina, chiwui boundary chi ithum makānvārangakha, ithum Varivarali mai ngareiung. Tangkhul ngalei hi Varivarana leishilāk eina hokakhui. India ngalei hi 1 point billion leida khalei alungli, Varivarawui khangarān leisāsi kaja, ara mainland alung chungchung zanglagala, unghohui sāsi kaja, Varivarawui plan chi hāngkhuilaga sāpaisāra. Varivarawui plan chi leikhala matheimana. William Pettigrew li Manipur hili chihonglaga Tangkhul kaho miyur hili Vareshi sākhangasak, Tangkhul miyur hili Varivarana hokakhui kharing akha leida leira. Kharing akha leilākda leira. Varivarana ithumli hokakhuilāka. Chieina Varivarawui eina ithum khalā thuihaiakha, Varivarawui chān khangasak awui bicharli ithumli rāshungkhuira.